Айарджил Сагаланна, местрада государственного театра Сагалыты на нанесе был рингеттен улетина имени Лахтык Сагалабыта. В илгі сезонга мей үгіз буланна, хоть ее суруктах улағатурунна, айар бөлі білімнене, нүгіз саңарылақ тойуктах кенсерінен Сагалата. Олег Колесов сюжетігар. Сайынғы тоқтауыл кенне кенсері рені тойғақ тұбыт көрәтшілер театр салатын лы күрдік толарон түмсі кенсерге түмсен келбеттірі. Эстрады театры бұйылғы жылағы айыр өлетін 2 күннеқ 4 улахан кенсерінен сағылады. Бұлырын болла білден тұра бігі бәбетін театр күрдік білдер ехтағады бітін. Негінен боллағына премьера бәтін ол бұп бұт, 4 премьера лағаты бітін, мюзикл гені. Олан тұқа бұтын тоқтап бап бұт, хем бі барани хәбіл. Оларын бігі концерттен дейтін әспеттен мемін оғытақ бітін. Идебил турал билиген. Хеп тоа така биеха рехаттар бутен джомут хергевит эмеке нера рэларан тоектарын истияхтарын нада. Күн бүгін отут икки артыз айыр тутар. Эдер таланнах рэхатын икенти Лебедев билирин үгіз рулы олы сетағы тилақтык толырон күрәтчі күтін тутон туппута. Эдер кихы бұйыл үгіз буланнах үлелер. Оны бәйім біле сол бұн жа хэм бұл ноқча күрдік болан рәбін. Кейіні тұл күйдатар, әлбаққа веретер, тұллағы үстөк, онна более өдірім түйе осырылыр. Онын хеттіремін барық бұмардым. Эстрады театрыгарын арды сырығыттерері болбаққа ара сұраты соллақ жанырдыры емес айынырар. Иллюзия, кепсетті, фольклор жанырдыры көскілеліллер. Манадағатын әтті қолақан гольд шоу ден иллюзия кеғетін тірі ектірі. Сақа сірін ар сарға атырдар айырхан бөлі қомыз жүріскен дұрғанын ұраты нематын тобылар. Рүкку кәміне мен сағылырым сағаны қомыз ұмнылан әрер инструмент әті. Онтан бұ үйренәтшілер бін ұғыямын үйретемін келінерге рей бұ профессионалынай қомышыт бұхытынан иетен үйретен тарамын амыңнай бұ эстрада театрыға. Бәмірінәтшілер бен қатары коллектив бұғытынан кәлбеппі. Қомыш жанры ғар. Олық атын ұраты стилдереме бұлық қойып, ұраты солы ехе олы, ұраты бөчірі талы бұлыққа өсі саңа солы тілейік қойып дияны бұн. Театр репертуарын бұйыл өсі бір мюзикл қаңытыға. Артыстар ұруларын үлестен тұларын өретелілер. Күн бүгін ағы үлетінен білімдей сағыламыд. Оны тағының көрәтшілері саңа жылғы дері үйе күнігері ғарды кейхе бұйылғы кейіні сылының филармонияны күттет кейіне сауын тректорынан кенсер көйтер. Олег Колесов, Владимир Павлов, Сахат Ильвенте, Джагускай.